Vamos a colocar el cilindro. Lubricamos bien, bien lubricadito, bien colocadito, sin tanta porquería dentro. Vale. Bien. Restos que pueda haber. Muy bien, pito. Vale, y ahora posicionamos flecha, se ve, flecha, dirección escape. Ahora los orillos posicionarlos bien donde estén las agujas. Aquí y aquí. Lubricamos bien el interior. Lubricadillo. Y ahora posicionamos y intentamos colocar. No quieres, vamos a hacerlo así. Con delicadeza. Mirando que entren bien. Porque no creo que esté entrando bien.
ya está dentro, muy bien. Esto así. Ahí. Ahí. Muy bien. Ahora apretamos tornillos. Primero aproximamos. Sin apretar. Bien aproximados. Ahí está. Aproximado. Y aproximado. Vamos aproximado. Y ahora apretamos. Uno en cruz. 2. 3. Sin pasarnos, 4. Repasamos. A ver. ¿Dónde está esa cabecita? Ahí. 1, 2, 3, 4. Y ahora vamos a hacer una cosa. Quitamos la bujía. Le damos al pistón para que lubrique. Y comprobar que tenga algo de compresión. Claro. Está muy bien. De 8 y esto es 10. Vamos a dejar estas. En el caso de que no me gusta esta bujía. Apretado. Vale. Listo. Cilindro colocado. Sin holgura. Perfecto. Sellado. Tenéis perfecto.